Tere taas neljapäev kuulama ja vaatama Petrolheads podcasti. Nagu te näete, minu vasakul küljel ei ole täna mitte Henri, vaid on asendusmees. Võtsin Kaspari omale. Ja, et seekord istun siis siinpool lauda ja meil on külaliseks üks väga huvitav mees, kellel autode nimekiri, võime ette lugeda, see on päris pikk. Sahtli Petrolhead Markus. Nii et lähme saate juurde. No tervist, Markus! Tere! On rõõm siin meiega ühise laua taga lõpuks näha. Kaspar on sinust väga palju positiivset ja põnevat rääkinud, et mina tahaks täna nüüd lähemalt teada. Janne ei tea midagi, et kes on Markus, miks ta üldse on autod. Ja seal juures, ega see vist, ma arvan, et see võib paljudel nii olla, et ma Markus, kui sinu nime on niimoodi ja isikut ei pane kokku, kui me hakkasime rääkima mingitest autodest. See, vaata. Sahtli Petrolhead siis, nimetame nii. Mitte väga avalikkuse ees esinenud oma asjadega, võib-olla kõige viimase autoga. Viimase ajal kindlasti mitte, jah, et ma olen kuidagi nagu eemal olnud natuke. Aga võib-olla räägikski täna rohkem sellest, et kuidas see teekond sul on olnud siia, nii et kuidas sa oled üldse nagu selle autoskeene peale jõudnud niimoodi? No ma ei tea, mul vist kuidagi lapsest peale oli nagu hästi südamelähedane ja mul oli palju mudeliautosid, ma mängisin nendega ja siis nagu noorem olin mingi 14 või 15, siis ikka väga tähtis oli nagu ise hakata sõitma. Et isa koolitas mind, õpetas autoga sõitma ja siis kuidagi läks nii hinge. Et siis see teema nagu jäi. Aga ma nagu sinna sükse hobiautode maailma sisenesin tegelikult üldsegi läbi, mu esimene kirg oli üldsegi helitehnika autodes. Et soundi ehitamine ja. Et sellel ajal ei olnud väga nagu teadmisi, ma ei tea, mootorite ja käigukastide osas ja kuna mul on endal väike muusikaline taust, ja ka muusika on olulisel kohal elus, siis autos mussi kuulamine oli nagu kõige ägedam asi, mida üldse teha siis sellel omal ajal. See muusikaline taust, ma pean siin kohal ütlema, et ma vaatasin ühte filmi, ma paar lõiku miksime siia podcast ära, et mis Sergei Tšuganov tegi sinust, et kuidas klaverit seal mängis. Ja, et see on olnud jah, ka teine selline suur kirg, et siis mulle hullult meeldis autos nagu mussi kuulata ja kuna selline originaalstereo ei pakkunud sellist elamust, siis et selle kaudu ma kuidagi sisenesin, et 90ndate lõpus siis sai kõvasti Max Poweri ajakirjasid loetud ja sealt nagu šnitti võetud, et siis sealt kuidagi hakkas see. Nii, aga selles mõttes see oli selline noorusaeg, aga et ma tean, et su tööga seoses on nagu, et kuidas see töö ja see autondus sul nagu kokku läksid? Oota, ma mõtlen, sellel ajal, kui ma juba kuskil tööl olin, siis kuidagi loomulikult sulandus kokku, et mul oli selleks ajaks ikkagi juba mõned ägedad masinad olnud, et mu kõige esimene auto oli ka tegelikult Omega 3000, mis oli 3-liitrine bensumootoriga täiesti ilmselt sellisele esimesel töökohal olevale tüübile üle mõistuse kallis pidada tänu sellele, et see võttis räigelt kütust, aga pidi olema, et midagi teistsugust. Ja sealt see kuidagi lahti rulluma hakkas, et ma lolli peaga müüsin ta maha kunagi ja siis aga ei läinud väga palju aega mööda, kui tuli juba mingi esimene 4-pealine PEM selle asemele, et ma suutsin vahepeal ühe esiveolise Audi ära pidada paar kuud, aga ma sain aru, et see ei ole mina ja siis pärast seda mul on ikkagi olnud sellised veidi erilisemad autod kogu aeg, et see on nii tähtis olnud, et on midagi teistsugust, jah.
ja noh, tööga seoses ka, et mul on olnud mõned ametid, mis on olnud jah, seotud natuke autokultuuriga, et siis noh, kas või siis Audru ringrajal olin mõnda aega tööl. Töötasin turundusjuhina seal ja siis ma tean, et Tõnisega te tegite siin mingi aeg tagasi vist ka. Et siis Oldbacki ettevõttes ka töötasin. Siis kui ta veel vist Ampere oli... Ta oli Ampere Engineering jah siis, aga sellel ajal siis sai nimevahetus tehtud ja me tegime sellega kõvasti tööd, et see oli äge. See ei olnud üldse väga ammu seal juures? See ei olnud väga ammu jah. Aga jaa, et siis tegime Tõnisega koos seal lahedat asja, nii et... Nii, no tööst, autodega seotud asjadest on ju. Aga ütleme, need esimesed silmapaistvad masinad, mis tänavapilti ilmusid, olid ka seotud sinu tööga. Võib-olla mitte nüüd tingimata valdkond, mis autondusega hästi kattub, eks. Aga silmapaistvad olid nad sellegi poolest, et meenub üks oranži karva. Jaa, mul oli kunagi võimalus siis oma töö ja oma hobi ühendada, ütleme siis nii. Et ma töötasin sellel ajal Jägermeisteri brändi juhina Eestis ja siis tekkis nagu mõte, et me peaks tegema suveti ka promosid. Ja kuna mind see nagu automaailm toona juba väga huvitas ja ma teadsin üritusi, siis leppisime kokku tähtsate ninadega Saksamaal, et see minu isiklik auto saab siis oranžiks värvitud ja tegime siis suve promosid sellele brändile tollel ajal. Ja kuna see auto kukkus suht hästi välja igas mõttes, siis jah, päris paljud inimesed siiani mäletavad seda. No ma ütlen, et kui Kaspar sellest, no tead see Jägermeisteri see või et see on nagu meeles, jah? See on jah. Ma arvan, et selles pikas autode jorus on kindlasti ka võib-olla üks kõige paremaid autosid, mis mul on olnud. See oli siis Porsche, on ju? Et lihtsalt, et oleks siis kõigil aru saada, et see oli 968? Ei, see oli 944 turbo. 44 turbo oli see? Jah, see oli 944 turbo, mis oli siis ka päris mehiselt järele aidatud, et peaaegu 600 hobujõudu. Tagasi hoidnud. Et ta sõitis tavarefiga asfaldiga kaetud kiirendusrajal 12.0 See on ikka täitsa, selle auto jaoks kiire. Ja siis kunagi 1 kilomeetri sõidul ma olen tulnud sellega teisele kohale, et ta sõitis kilomeetri peale siis 267. Ja Viljar Mäesepp, mäletan too aasta võitis, ta oli 2 kilomeetrit kiirem must, nii et oma selle Nissan 300-ga. Et jah, et see oli selline äge all-rounder, et temaga oli hästi lihtne sõita. Ta läks räigelt edasi ja ta ei olnud ka siuke plekkpurk, et ta oli seest vaikne ja ta oli täiesti nagu siuke igatpidi kasutatav auto nagu. Mis need nagu tegid temast selle kõige parema auto, nagu sa ütlesid, et mis aspekte sa seal nagu... Ma arvan, et see kaalu hobujõu suhe, kogu see tema kasutatavus, et ta oli hästi lihtne oli sõita taga. Et mu praegune hobiauto ei ole selles mõttes üldsegi võrreldav sellega, et ta on nagu liiga hardcore näiteks tänavale. Aga see Porsche nagu sõitis igal pool väga hästi. Et ta sõitis otse hästi ja temaga võis minna nädalavahetusele kuskile trippima ka, ilma et ma ei tea, ka bensiini, gaasiaurud sul nagu pea valutama ajaksid. Aga käisid kuskil rinkal ka sellega? Käisin rinkal ka, kusjuures see on vist tegelikult ainuke koht, kus see auto tema vedrustus nagu ei jätta. Ta oli liiga võimas lihtsalt see mootor, mis seal oli, et ringraja jaoks, et seal oleks võinud rahulikult ma arvan, mingi 200 hobujõudu vähem olla. Ilmselt poleks ringajas muutust olnud. Ei oleks ringajas muutust olnud. Või oleks isegi kiiremalt. Jaa, et kui tollel ajal selle autoga oleks läinud miilivõistlusele, ta oleks kindlasti sõitnud selle 300 piiri ära, nagu, sest ma tean, et Viljar sellel aastal vist sõitis kas
310 või 8 või midagi niisugust, et me olime temaga üsna samas kohas. Et sihuke igat pidi nagu äge pill ja tal see välimus kuidagi tuli ka hästi välja, et need kirjad ja kõik see nagu klepsude sett, mis seal peal oli, et see toimis. No see inspiratsioon sellest Jägermeistri nii-öelda oranž ringraja auto, tegelikult ei ole ju mingi unikaalne idee. Ei ole. Et see on ju Saksas, kui me ütled ETM-is vist sõitsid ja samamoodi Bemarid äkki olid või ma tean, et seda Jägermeistri kirjadega või olid need ka Porsche äkki siis? On nii Bemme olnud. Eeltöös jääb vajaka. Ja, on nii Bemme olnud, kui siis ka Porschesid kunagi. Aga jah, et see ei ole unikaalne idee, aga Eestis ei olnud tookord veel ühtegi. Vaata, siis ei olnud levinud ka see nii värviliste või niisuguse kirevate autode tegemine, nagu täna on, või ei olnud ka nii kättesaadav ilmselt. Mis see aasta oli? Jah. Puusalt. 2006 kuni 2008 lõpp äkki, seal vahemikus. 18 aastat tagasi. Jah. Ei ole. Mõned inimesed on saanud täisealiseks. Aga korra räägiks sellest nagu diilist seal taustal, et ma ei tea, kui palju sa tohid rääkida, vaata, Ikka tohin, jah. Et sa oma autod nagu tegid sellest brändi auto, et kas sa said sellest mingit et kas see oli nagu lihtsalt sinu enda siuke tasuta diil, et tahaks midagi lahedat teha või? Jägermeister maksis kinni selle auto värvimise ja ostis kütuse. Kui me suvel ringi sõitsime sellega, käisime võistlustel nagu. Et ülejäänud ikka muu oli mu enda kulu, et selles mõttes, aga see kuidagi toimis, sest et see auto nagu aitas tegelikult teha midagi erakordset, et me 2 aastaga müügid 2-kordistasid selle brändil. Et see selles mõttes on see, jah. Kas see oli sellest autost või oli heast turundusest? Ma arvan, et siin oli mingi asjade kokkulangevus jah, et see oli üldse tegelikult hästi äge aeg minu elus ka, et ma täiega nautisin seda. No, kuule arvata on, ega peod Jägermeistriga on alati väga fannid. Jah, et sa tegid tegelikult selle Jäkuga veel mingit trikke, mäletan meie mõnest vestlusest saad rääkinud, et tutvustasid nii-öelda tänaseks ütleme selliseid Jägermeistriga väga sünonüümiks saanud joogitarvikuid. Jah. Sa üritan hästi peenelt üritan viiata. Mis sa täpselt mõtled selle? Mingi Jägerpomb või mis asju sa mõtled sinna? Ei, kus te tööklubis olete käinud, mille seest Jägerit juuakse? Need pull või mis? Katseklaasid. Jaa, katseklaasid just jah. Eestis oli siis jah, et tegelikult see on selline nii-öelda brändi unikaalne viis seda serveerida, et aga Eestis see läks hullult peale ja meil oli üldse selline, mõtlen äge aeg, et see Armada, kes selle brändiga kaasas käis, tookord oli nagu, nad olid ägedad inimesed ja ma kõigile olen ülitänulik nagu, kes siis tookord aitasid seda asja nagu pushida, et jah. Aga sellest autost rääkides, mis sellest siis sai, et sa nagu müüsid maha? See auto vahetas paar korda omanikku, kuna sellises nagu settingus, keda keegi osta ei tahtnud, siis mootor estis ära mu üks Rootsi sõber. Ta läks nagu juppideks selles ja mõttes, siis sinna läks originaaltehnika tagasi ja siis läks Eestis uuele omanikule. Et mina panin sinna originaalmootori tagasi ja nii-öelda kõik see, mis seal oli järele aidatud oli, see läks euroaluse peal Rootsi. Ja siis see auto vahetas minu arust veel omanikku siin Eestis, et rohkem ma ei oskagi öelda, mis selle taust on. Aga oranžiks ta jäigi vist? Ta oranžiks jäi, jah. Okei, nii et ta peaks... Ta oli värvitud täiesti, ta on nagu kleevitud. Ma tean, et sellega oli mingi aeg tagasi vist oli avarii, et ilmselt jäi siis nagu seisma pärast seda. Okei. Just ma mõtlen, et oranži pole nagu tõesti niimoodi tänaval näinud. Aga selle autoga on tegelikult selles mõttes huvitav asi, et selle inspiratsioon, et ta just selliseks teha tegelikult tuli ühest teisest väga ergu värviga Porschest, et siin oli Eestis sõitis kunagi ringi üks kollast värvi 996 turbo, millel olid kollased väljad all täpselt samasugused nagu minu enda autol olid oranžid. Nii et see komplekt nagu see inspiratsioon tuli ühest teisest Eestis olnud Porschest. Seda Porschet ma mäletan ise väga hästi Pärnus, kuna ma ise olen Pärnust pärit,
siis lennuväljal toimus mingil kaks kiirendusvõistlus, ilmselt oli mingi speedest või mida seal Pärnus korraldati. Ja see kollane Porsche sõitis selle, see oli toolel hetkel, oli see täiesti vile uus auto. Ja siis omanik tuli, mäletan mingi Eesti kutt, mees, ja vajutas selle seal niimoodi tühjaks, kõik vaatasid, mõtlesin, mis asi see nüüd on. Et seda autot nähti pildi pealt, mitte tänava peal. See on kusjuures see auto, kui ma ei eksi, siis see oli alles mõni aasta tagasi veel vähemalt Eestis tänaval täitsa olemas. On küll olnud, jah. Äkki on meil siiani. Numbrimärk minust oli ka midagi, kas see oli Turbo 2 või? Ei, see oli sinul või? Ei olnud. Ma mäletan mingit Porsche Turbo numbrimärgiga. Okei, no täitsa võimalik, jah. Aga jah, see selles mõttes, et see oranž Porsche tegelikult enne, kui ta oranžiks sai, ta oli selline elesinine lillakas. Et ka siukest huvitavat värvi. Aga kuidas see auto sinuni üldse jõudis? Kus sa selle Porsche leidsid toona? Sest ega neid ei olnud ju. Ei, ma ostsin selle tegelikult ühe Leedus oleva ka täieliku Porsche fänni käest. Et mu üks endine sõber tundis teda ja siis käisime sellel järgi seal ja ma olin esimesest hetkest, nagu ma see autoga sõitma hakkasin, ikkagi nagu armunud, et sa saad ma ei tea, esimese 10 minuti jooksul nagu täielikult omaks, et sul ei ole nagu kohti, mida peaks hakkama läbi kompuma, et tekib hästi suur turvatunne kohe, et sa 10 minuti jooksul sa tunned, et ma võin ta siin järgmise tänava peal tühjaks vajutada ja mul ei ole hirmu. Kas sa oled tänapäeval ka sõitnud sellise sama autoga nii-öelda või on see lihtsalt üks ilus mälestus äkki? Tead, ma ei ole pärast enda auto müümist 4-4-ga sõitnud. Ma mõtlengi, et vaata, et kui sa täna nagu läheksid sinna autosse tagasi peale neid autosid, mis sa oled vahepeal omanud, et võib-olla see on praegult lihtsalt hea mälestus, mida säilitada, et võib-olla. Võib-olla. Aga ma olen selle mõttega flirtinud, et võib-olla kunagi võiks tahaks tagasi. Et see nii-öelda armastuslugu kestab veel. Vaatad siis oranžiks värvid. Peab olema nagu. Peab olema, jah. Aga mis sealt edasi sai siis? Nii müüsid selle maha, nagu ma mõtlen just selle töö ja auto ja sellega. Kumb kauem kestis, töö või auto? Kusjuures töö sai enne otsa. Siis sa sõitsid lihtsalt jäku rahadest värvitud jäku Porschega ringi. Ja sellele autole minu arust ma leidsin omaniku veidi aega pärast seda, kui ma tagasi tulin ühelt selliselt väikselt reisilt, et mis ma pärast Jägermeistri töö lõpetamist nagu ette võtsin. Aga siis tulid uued mänguasjad, et ma olen olnud selline veidikene nagu gurmaan, nagu see autoleht mind kunagi nimetas, et mul on olnud hästi palju erinevaid autosid. Et sellele jäku Porschele minu arust järgnes Evo 6 Mitsubishi mingi aeg. See oli ka vägev auto, aga ta ei olnud nagu minu jaoks, et liiga hardcore siis nagu jälle? Ta oli selline nagu plekkpurk, et igapäevasel kasutusel ei olnud ta päris minu oma, võib-olla mingiks 3. või 4. hobiautoks oleks jumala okei. Ja tal oli hästi väike kütusepaak, et minu arust see oli 40 liitrit või midagi sihukest, et ja see auto jõuülekanne oli selline, et kui sa sõitsid 100-ga, siis pöörd olid 3500. Aga kas ta oli tavaline Evo siis või ta oli RS? Mingisugune Rally Art Edition, et veidi võimsam kui originaal. Ilmselt vähem müra ka siis summutust ja kõike seda. Ja, ta tegi kõva häält ja selline, et talvel ja niimoodi muidugi on super sõita, aga nagu iga päev selles nagu müras olla, et see ei ole päris see. Kui töö veel ka eeldab autoga liikumist, kui oleks nagu commute koju tööle, siis naudib Petronet kõike, ja absoluutselt pakutakse. Et siis, et sealt edasi tuli jah, Evo mingil hetkel mul on jah, ikka läheb see järjekord veits sassi. Võib-olla me võimegi nendest sinu autodest nagu järgmises saates rääkida. Praegu ma räägiks selle, kuidas sul tööga seoses on, et ma tean, et kas sa sealt läksidki siis nagu sinna rokki edasi, sest seal on ka igast autoga põnev edasi. Ja mul oligi kusjuures siis selline teema, et ma pärast Jägermeistrit tegin hästi lühikest aega, tegelikult tegin Pacardile turundust ja siis läksin edasi juba Korsberg Gruppi, et seal olin siis Rocki ja Tuborgi tootejuht. Ja sellel ajal ka oli
lahe, oli see, et me saime Rocki brändi kampaaniatesse siis ka tuua sellist autoentusiasti sisse, et me noosisime välja ühe S14 Kristjan Klemetsi siis endise auto, mis sai Rocki kampaania jaoks nagu üles vuntsitud ja korda tehtud. Ja... Jumala kindlalt mäletasin, et see oli hoopis teine auto nagu päriselt. Ma ei mäletanud, et see Nissan oli. Ma tean seda autot ja kõik, aga seda ma ei mäletanud. Aga Rockil oli veel autosid, aga need ei olnud drifti autod. Ja, et see oli täitsa nagu selles mõttes äge järelaidatud pill, mis siis loosi läks, et see sai korda tehtud ja üles filmitud reklaamikampaaniad ja värgid, et see oli lahe asi. Ja... See oli vist see Rocki 0 või? Rocki 0, jah. Aga kuidas see seos seal tekkis, nagu sina ise kuigi kutid, et see... Ma ei tea, kuidagi Rock on siuke maskuliinne bränd ja autod Rock on varem ka autosid välja loosinud, see on ajalooliselt nii olnud, et mingi Mustang on kunagi olnud ja üritusi korraldanud. Ja siis Harley Davidson minu arust kunagi varasemalt on kampaanias olnud, et see oli lihtsalt üsna loomulik jätk, et midagi siukest teha selle Rocki brändiga. Okei, siiskine. Ja, et siis sai seal ka kuidagi tööd ja hobi ühendatud. See oli siis hiljem, Peebu podcastist, kes usinad kuulajad, vaatajad on kuulanud ära, ja Peep rääkis pikalt siis One Mile'i algusest ja siis ka nii-öelda kiirendusvõistluste algusest. Ja olidki Rock Race'id, et see oli siis enne seda, kui Markus sinna läks. Ja siis kas olidki Genka järglane siis? Ma olin tegelikult enne mind ja peale Genkat oli veel üks tootejuht seal siis, kes asjad üle andis. Et jah, Rockil seda sidu on nagu autospordiga palju olnud, mis on nagu tollel ajal, kui alkoholireklaam autode peal oli fine, et siis see töötas väga hästi, siis mindigi nulli peale üle, et see drifti jõudis ta siirone juba. Et seda ei tohtinud, alkoholi ei tohtinud reklaamida enam sõidukite peal ja siis tuligi siis alkoholivaba õlle kaudu. Aga oligi siuke konkreetne nagu, et sõiduki peale ei tohi alkoholi reklaamida või? Ja üldse vist alkoholi välireklaam, piirangud kogu aeg siis tõusid ja siis võimalus üldse reklaamida läks järjest kehvemaks. See tuli maailmast üldiselt, et ega Vormel 1 kadus Ferrari pealt ka üks teatud logo ära, et asendus triibulise triipkoodiga ja sama lugu oli McLareni vestisigaretid, Benzonates, Rothmans, neid brände on tohutu hunnik, kes on siis alternatiiv nimede all täna siis esindatud. Ma jah seda kauget infot nii palju ei tea, ma küll ei pea ennast nii nooreks, aga ju ma siis vist ikka olen. Aga see Rocki bränd oli kindlasti kahtlemata äge aeg. See oli ka väga äge aeg ja selles mõttes, et Rockil on ka kogu aeg olnud ikkagi ka mingisugused ägedad sõidukid ja on kuidagi selle, nagu sa ütlesid ka ju Rock Race'id ja kõik nagu ajalooliselt olnud seotud, et see maailm tundus mulle ka üsna tuttav ja kuidagi oma olemuselt ka jäkku ja Rock on nagu veits sellised sarnased. Jah, brändi imidži mõttes võib-olla küll, jah. Et nad ei ole küll absoluutselt sama kategooria, aga minu peas nad kuidagi võib-olla enda sihtrühmad nagu kattuvad. Tõsi, seda küll. Nad sarnase inimesed nagu joovad, on ju. Et jah. Ta ei ole niisugune pintsaklipslase... Ei, kindlasti mitte siuke veidi tahumata. Jah, just. Aga see Nissani väljaloosimine, oli seal sinu ajal midagi veel sellist, mis nagu kuidagi siukest viisid sinna sisse? Tead... Hea on tagasi meenutada nüüd niimoodi registada oma arhiivides. Jaa. Mulle otseselt, kui me räägime sellest autohobist ja võib-olla tööst, et siis võib-olla ainuke asi on see, et me olime siis selle eelmise brandmanageri ja mina, me olime selle Zero kampaanias nagu koos nii-öelda reklaaminaad ka. Jah. Et tegime sellist... Nii et modellikarjääri ka sinna. Natukene modellikarjääri ka, jah, et sinna sisse kiirelt, et jah. No see on Serksi sõprade muidugi veits paratamatus, et oleks mõelest Serksil mujal pildi peal kuskil figureerinud. Ka mina olen saanud käemodelli teha. Nii peen väikene lihtsalt uhkustamismoment.
aga see Rocki kampaania, kui me räägime üldiselt sellest, läheb nagu Rocki keskseks veits ära, aga nad tegid ju ka Ampere garaažiga, vist küll mitte engineering, vaid Ampere Racinguga tegid ju neid laia kirega autosid ka, mis kunagi ei jõudnud registrisse, sest seadus ei lubanud. Kusjuures vaat see konkreetne kampaania oli enne minu aega tegelikult, et jah, ma ei oska siin väga kaasa rääkida. Aga jälle autod? Aga jälle autod, jah. Et mõtlen, et see kuidagi käib, see on nagu üks maailm, et mingi mehed ja mootorid ja selline maskuliinne värk, et kuidagi sobivad kokku oma vahele. Jah, nii veider, kui see ka ei ole, et nagu garaažis kuttidega putitad, siis see on nagu nii loogiline, aga sõitma ju keegi ei lähe, sest see projektiauto on kogu aeg katki niikuinii. Et siis pole vahet mida. Jah, tegelikult praegu on üldsegi väga teine aeg ka, et ütleme täna, et tõsi. 90-ndatel võib-olla oli veidi teistmoodi. No siis ilmselt sõideti koju ka pärast. Ei kuule, mis Pilsneri või mille reklaam see kunagi oli, et jaa, see õlu sobib autojuhtidele ka või mis see oli? Autojuhi õlu. Jah, oli ju. Meie liikluskultuurist kindlasti tervitatav näha. See on ainuke asi, mis meil puudu on. Aga seal Tuborgi ajal juhtus tegelikult veel üks väga põnev asi. Sellest autost me tahame pikemalt rääkida ja kindlasti veel. Aga sinu ellu saabus siis selline mure ja rõõmupilv ühes. Jälle üks Omega musta. Ja kusjuures nüüd on, ma pean parandama sind sellepärast, et see Lotus Omega oli enne Sakut. No see oli juba sul olemas? See oli selleks ajaks juba olemas, jah, et see oli ka üks emotsionaalselt äge projekt, et ühesõnaga jah, mul õnnestus osta kunagi Eesti siis 90-ndate keskel jõudnud Lotus Omega, mis selleks hetkeks, kui ta minu kätte jõudis, oli täielik vare, et siis sellele autole sai paari aasta jooksul tehtud täielik taastamine, et nii kerele kui ka mootorile, et see võttis paar aastat aega ja päris mõned närvirakud aga ta sai lõpuks valmis tehtud, jah. Et siis täielikult kapremonditud kõik asjad. See on üks kihvt pikk lugu. Janne on saanud ennast juba kurssi viia selle loo mingisuguse algega. Osaliselt. Sest sellest autost on valminud, või sellest story'st on valminud ka Žuganovi käe all siis üks selline pikem lühifilm võiks valida. Aga selle autoli me veel jõuame. Aga siis Rock, Tuborg jätsid selle maailma sinna paika, edasi läksid siis... Ma kolisin ära Tallinnast, et tegelikult mul juhtus siuke asi, et ma kuidagi, ma arvan, ma vist põlesin läbi või selline raske mett oli elus ja tundsin, et ma tahan Tallinnast ära minna. Ja kuna siis samal ajal valmis siis Pärnu vana uus ringrada, siis Andres kutsus nagu tööle sinna turundust tegema. Ja siis nii ma siis Pärnusse läksin ja sattusin unistuste tööd tegema. Et olla siis... Petroleidi unistuste tööd. Et olla siis täiesti uue ja ägeda ja vinge ringraja meeskonnas. Et see oli vägev aeg, et sattusin siis jällegi kuidagi moodi autodega seotud teemat ajama, kas sa korraldasid ühte üritust ringrajal, millest on meil, kui mitte Petrolelt, siis lugu, siis meil on sellest mingid pildid vähemalt sotsmeediasse jõudnud. Kas see oli ennem, kui sa sinna tööle läksid või see oli osa sellest tööst? Tead, enne mind seal ju kedagi tööle ei olnud. Siis see pidi olema ilmselt ikkagi sellel ajal, aga mis sa täpselt silmas pead? See oli üks sügisene aeg, juba oli külm, ilgelt hommikul oli hästi rõve, Rootsist olid kohale tulnud kiired Porsched
ja see oli mingi Timeteki ürituse alge. Oli küll, jah. Aga seda üritust me tegime, ma ei mäleta enam päris täpselt, aga see oli jah, mingisugune Timeteki ürituse alge jah, mis seal toona nagu oli. Et seda korraldas minu arust Rada kellegiga kahasse. Et kui ma õigesti mäletan. Jaa, no seal oli üldse selles mõttes oli äge, et ega see üsna kiirelt sai selgeks, et Eestis ei ole sellist publikut enam ka, kes nii palju nagu võidusõitusid vaataks nagu omal ajal võib-olla Kalevi suursõidul, kus tead kümned ja kümned tuhanded inimesed tulevad vaatama. Ja et Rada ilmselt ka otsis enda sellist identiteeti ja mida siis nagu täpselt teha ja võistlusi ja siis kas teha rohkem renti ja missugust mis tüüpi selliseid võidusõite sinna üldse tuua. Et see oli selline üsna, nii nagu ikka iga uue äriga, et selline eneseotsimise aeg seal alguses ka, et kuhu täpselt siis nagu sobitada. Aga jah, sai näha seda nii-öelda alguse aegasid siis oma silmadega ka ja kuidagi sul on uus ja äge toode, et kõik inimesed on huvitatud sellest ja tahavad tulla ja kõik on tutikas, et väga selles mõttes jah, äge aeg. Ja ma mäletan tegelikult Kaspar ühte teist üritust, kus sina sõidutasid seal sellest on ka video. Power Hit Radio saatejuht äkki. Paneme selle video siia. Jah, selle video saame Rando arhiivist, sest tema on selle filminud. See on kusjuures YouTube'is üleval siiamaani. See on Rando enda YouTube'i kanalil. Nii, mis... See jääb juba natuke uuemasse aega. Siin on üks piinlik moment ka selle sõiduga koos. Peale seda pidigi Markus hakkama oma Skyline'i remontima. Ahaa. Tegelikult seal juhtus 1,2, aga see oli jah, Power Hit Radio mingi ka promo, Brinka, siis olid Puussepp ja kes see teine nüüd oli? Ma ei tea selle teise tüüpiga. Jah, see videost saame nimed. Et nemad siis tulid Rinkale, nad sõitsid ise nende GT86-ga, mis olid rendikad, aga siis pidi olema nii-öelda, sest Stiig oli popp, siis ma panin oma valge musta visiiriga kiivri ja oma sinise kombe, mis on nii Stiig kui üldse saab olla. Ja siis ma sõidutasin Markuse GTR-iga neid, sellest GTR-ist, sellest on ka foorumites, seal on raamatujagu materjali vähemalt, kes on OpenTracki lugeja olnud, sealt saanud selle auto kulgemist jälgida aastate jooksul palju. Aga siis me sõidutasime neid selle autoga, et siis oli mingi reaktsioonivärk, et kuidas nad seal kõrval on. Üks oli karjus ja filmis, teine oli kiiremini ei saa. Et pulli sai. Aga selle auto mootori otsas olev siis nii-öelda, kuidas seda damper. Engine damper, jah, mis siis pöörleb koos ventvõliga kaasa. Sellel oli 400 kilovati piir stokis ja see auto oli natuke üle 400 kilovati ja siis otsustas, et ta enam ei viitsi seal seda oma tööd teha. Ja siis oli pahan. Mootor läks laiali, jah. Et siis, mitte päris pauguga õnneks. Mitte pauguga, aga jah, aga ühesõnaga ringrada võttis ühe hinge. Võttis, jah. Aga see juhtus sellel ajal, kui ma ka ringrajal tööl olin ja mul oli kuidagi see oli huvitav selles mõttes, et vahetult enne, kui ma Rinkale läksin, ma otsustasin selle auto endale jõuludeks kinkida. Et siis oligi selline mõte, et ma lähen Pärnusse, mul on endale selline masin ka olemas, millega siis seal sõita, et see kuidagi kõik matchis ajaliselt, et siis sai see Skyline ostetud ja Eesti toodud. Et see oli Iirimaalt pärit auto, eks? Ta oli Iirimaal olnud vist aasta aega, et ega enne seda Jaapanist imporditud. Ja jah, mitte selles mõttes, et sa ise Jaapanist ei otsid autot välja, et sa leidsid Euroopa seest ikkagi sobiva isendi. Mul oli, selle autoga oli ka huvitav lugu, et ma ühesõnaga lendasin 27. detsembril Iirimaale, siis sõitsin sellega praami peale, praamiga Inglismaale läbi terve Inglismaa Harwichi sadamasse, siis tulin lennukiga Eesti tagasi, auto tuli hiljem laevaga järgi, nii et ma sain seal
jõulude ja aastavahetuse vahepeal 3 korda lennukiga sõita, praamiga, rongiga, taksoga. Ja enda uue autoga. Ja enda uue autoga ka veel mingi 800 kilti. Aga väärt seda? Või see oli äge kogemus, jah. Et tõsi, see auto käis sellel ajal nii rikkalt, et mul oli ikka süda paha enamus aega, kui ma selle nagu tõin. Viskas sisse niimoodi? Viskas korralikult sisse, jah. Ja ma olen selle auto tagaistmel kuskil McDonaldsi parklas maganud niimoodi, et käed toetavad vastu puuri, et tal on nagu puur ka sees. Et see oli tal juba sees siis? Ta oli siis sees sellel hetkel, jah, et on sellel ajal, kui ma ta ostsin, et ta oli juba väga korralikult modifitseeritud. Selge. Et seal ei olnud väga palju originaali alles enam. Ja mulle see sobis, et seal olid kõik head tükid juba küljes. Et selleks ajaks ma olin sellest audiofiilist ikkagi nagu täielikuks petrolheadiks nagu muutunud, et pärast selle oranži Porsche ehitamist ei olnud kahjuks nagu võimalik tagasi minna enam, et see nagu emotsioon ja sõidu mõnu, mida see auto pakkus, et siis ainuke võimalus oli, et ma tahaks nagu nüüd veel rohkem seda saada. Et kui me nüüd sellest viimasest GTR-ist väga pikalt siin niimoodi tiiserdada ei taha ette, sest sul on tegelikult ju veel olnud GTR elus. Ja mul on üks R32 ka kunagi olnud lühiajaliselt, et see oli peale Austraaliat? See oli peale Austraaliat, jah, mingisugune, ma ei tea, kas pool aastat või kaua ta mul oli ja jah. Selle sa võtsid siis endale sealt nagu koha pealt? Ei, tead, ma ostsin selle ühe Soome tuttava käest tegelikult siit teist poolt lahte. Ja selle autoga oli ka lahe, et ma müüsin ta edasi ja tüüp, kes ära ostis me endaga kontakti pidama, see vend tegi sellele täieliku nagu restauratsiooni, et see oli Eestisse jäi selles mõttes? Ei jäänud Eestisse, läks Tšehhi siit ja me siiamaani nagu hoiame kontakti. Väga huvitav koht muidugi. Jah, et siiamaani hoiame kontakti nagu, et äge, jah, see community on selline väike. Selles mõttes on tore, kui järgmine omanik hoiab kontakti, et see alati on kahju oma autost tegelikult maha müüa, on ju. Et siis seal on nagu natukene siuke pehmem tunne, et ei ole nagu, et ta elab edasi kuskil. Ja, see on mõnus, jah. Mul on ka üks siuke lugu, mul on ühe vana Volvoga, mis oli nagu täiesti stock 850 universaal. Mina taga sõitsin, remontisin ta ära, ostsin raadiautoturult, sain igavese tünga, tegin mootori korda, müüsin mingile tsiklimehele, kes sõitis sellega Pärnust Inglismaale käruga, tsikkel peal, mingi rinka hobikott oli. Ja sõitis sellega seal Inglismaal ringi, elas, töötas, õppis, mida iganes ta seal tegi, sõitis sellega tagasi, sõitis veel korra uuesti sinna, veel korra tagasi. Ja siis ta helistas mulle mingi hetk, ka pärnakad mõlemad. Ja täiesti juhuslikult Tallinnas ostis mu käest auto, aga siis Eesti on vaata nii väike. Ja tüüp helistab mulle mingi, ma ei tea, aasta on möödas sellest ajast, kui ma selle auto talle müüsin. Vaatan, okei, tere. Et tead, ma tahtsin sulle midagi öelda, et seda nüüd tuleb. Et nüüd tuleb ära. Kuule, et see läks katki või see läks katki. See on uskumatu, et mõni inimene ongi aus. Et ma ütlesin talle, et on remonditud mootorid, värgid. Sest ma olen lihtsalt sõitnud. Ja ka, paar korda veel pärast rääkinud, mõned korrad näinud ja jälle, mis sidus oli mingi suvaline must metallkast. Kusjuures see on minu nagu häda ka olnud, et ma olen kõik oma autod, mis ma olen edasi müünud, ikkagi teinud alati korda enne müümist. Mul ongi see sama haigus. Ja, et kuidagi ei ole südant seda mingit jama edasi anda, et see kuidagi ei sobi. Ja selle Lotus Omegaga tegelikult oli sama case, et ma ju ostsin täieliku varem ja siis taastasin ta täielikult ära. Aga võib-olla tekib küsimus, et miks ma ta endale jätnud. Et oskad sa sellele üldse vastata? Oskan küll, jah. Sellepärast, et selle autoga on konkreetselt selline asi, et never meet your heroes. Ja. Et ta on ülilahe vaadata, aga mitte nii lahe sõita. Et kui kuulajad, vaatajad võib-olla ei tea, siis kunagi General Motors ostis Lotuse, omandasid selle brändi ja selleks, et siis nii-öelda Opeli ja Vauxhalli brändi pushides, nad tegid selle Lotus Omega lihtsalt nende promoauto, et siis nad võtsid erinevate
General Motorsi autode juppe ja viskasin nad sinna lootusesse kokku ja nii see promoauto sündis, et ja mis neid tehti tegelikult mingi 500? 950 tükki. 950. Ja minu auto oli siis number 223. Et ta oli ikkagi selline vedel. ta on suur vana sedaan, mille on võimas mootor. Et võimas mootor ja Opeli kere kvaliteet ei ole nagu päris see, et kui sa oled sõitnud, ma ei tea, Porsche või Mercedese või BMW-ga, nagu, et see on hoopis teine maailm. Ta on ikkagi Opel lõpuks, on ju? Et ta on Opel, jah. Et selle auto, et ta edasi läks kellelegi teisele, sellest mul ei ole absoluutselt kahju. Et see ei olnud minu nagu minu teema, et mulle muidu võimsad sedaanid on nagu see, mis mulle õudselt meeldib. Ma lihtsalt mõtlen juba sellepärast, et see autona ise on nii eriline, et täna mõtled, et oi oleks mul vaata see. Ta oli veel kusjuures ju järele aidatud ka, et seal ei olnud enam originaalturbod ja ühesõnaga ma kuidagi sinulikult. Ja selle näpud ikkagi hakkasid sügelema ja siis sai ikkagi kõik nagu ringi tehtud oma tahtmise järgi. Aga räägime sellest ooperist natuke järgmises episoodis. Hakkame siin lõpetama, aga mul on korra hüppan tagasi selle heli asja poole, et sa ütlesid, et sa sellest nagu hakkasid rohkem minema sinna skeenasse sisse, et kui sa neid autohelisid tegid, et kas sa siis tänaseni näiteks nagu natuke oled seal? Ei ole. Kas sa tegid nagu, kas sa tegid tööd ka selle peale, või see lihtsalt ainult see oli mu puhas hobi, et mulle meeldis siis seda auto sisemus olevat heli arendada, kõlle paigaldada sinna, lugeda võimendite kohta, kõllide kohta, siis kuidas mingisugused soundiprotsessorid töötavad ja kuidas seda autot vaiksemaks teha, et oleks helikvaliteet salongis parem, et see lihtsalt oli, see on täpselt samasugune emotsioonilooja nagu kiirenduski on minu jaoks, et kui sul on ikkagi hea sound sees ja ta mängib piisavalt kõvasti, siis see loob ka sellise hästi tugeva emotsiooni ja kui sa selle veel kuidagi autosõiduga kombineerid, et siis see nagu kokku on nagu selline äge tunne. Et ma olen tegelikult seda ma naudin siiamaani, et mulle meeldib vahest lihtsalt võtta mingisugune sihtpunkt ja panna muss peale lihtsalt sõita. Ma arvan, et see on mingi 90% auto või petrolheadsidest, et milline su teraapia välja näeb, et see on see, et seistud autos, kuulab muusikat ja lihtsalt sõidavad ringi vaata. Siin istub tooli peal mees, kes sõitis just 5500 kilomeetrit, et lihtsalt autoga sõita ja muusikat kuulata. Ja kusjuures ma ei tea, viimased igapäevaautod on sellised olnud, mis on pakkunud enam-vähem niisugust rahuldavat soundi kvaliteet, ma ei ole seal väga pirtsutanud, jah. Ega see soundi teema ongi raske seal selles ajastust, kus sul see auto nii-öelda võimalused autosid soetada tekkis, et uusi kohe ei saanud, et ega siis nende 2000-te keskpaega, eriti japsidel, ega seal midagi kiita ei olnud. Ja tegelikult ega see, kui me räägime üldse mingisugusest jõukusest üldse, mis sellel ajal inimestel raha käes oli ja palju asjad maksid, siis ega tegelikult väga midagi ei saanudki lubada endale peale sellise ägedama Maki ja mingi suppari kuskile pagassi. Pioneer või mis on see? Pioneer ja Alpina ja delfiinidega Pioneer. You name it, aga kuna meil on minu arust selles Volvo S60-ski veel samasugune need ülpavad delfiinid. Jah, just täpselt see kõikide posterite lemmik raadio. Ja ma mäletan hästi, nagu ikka käisid kuskil elektroonikapoodides neid makke vesistamas seal ja mingid Pioneeri kõllid paneks ovaalid või paneks 6,5 tollised või äkki paneks üldse mingid 3-rivalised mingid asjad, et see diskussioon kogu aeg käis. Ja selle Lotus Omega projektiga tegelikult seal oli ka sisse ehitatud äge sound. Kas selles mõttes, et palju, see on see, mis seal videos on ja filmis on, et ma nägin, et Ghostis seda sai tehtud, et palju sul, kuna sa ise olid nii selles muusika teemast sees ja sulle meeldis, palju sul sõnaõigust seal oli või poisid ütlesid, et kuule, mul oli see, et me arutasime läbi, mul oli seal suht unikaalne mingi Infinity kõllide set sees, mis oli old new stock
kellelgi ei jäänud laojääk ja noh, põhimõtteliselt kuskilt polnud saada. Et siis handpickisime kogu selle süsteemi seal, et see oli selline sound quality set, mis sinna autosse see on. Ühesõnaga koostööd nagu oma koostöö ja nemad ehitasid, jah, ma olen olnud tegelikult enamus autoprojektides selline projektijuht ja visiooni mõtleja ja siis teised on teostusega tegelenud. Tagasihoidlikult ütleb, et maksis lihtsalt. et oli selle jõukusega kuidagi, kuidas oli. ei, mul lihtsalt ei ole endal, ei ole olnud selliseid oskusi ka, et seda heal tasemel nagu teha. Et ma mingi aeg arvasin, et mul on need oskused ja siis ühel hetkel oli kruviikeere seal Porsche nahksisus nagu sees, et siis ma jätsin järgi. Et seda on ka juhtunud jah, suures vihahoos. Aga ma arvan, et tänaseks võime lõpetada ja me saame järgmisel episoodil minna magusate teemade juurde, nagu üks lootusomega ja mõned asjad veel, mis sul siin on olnud. Et siis saame juba nendega lähemalt tutvuda. Teeme nii. Aga aitäh sulle tänase eest. Aitäh. Ja näeme juba järgmine neljapäev. Jääme järgmine neljapäev.